Ma luban liiga palju. Mina olen Eline Kivinuk, olen hetkel Kaarli koguduse liige, siis hiljuti liikunud. Saan aru, et on siin moodne teha pressiteateid, kui inimesed liiguvad ühest kogukonnast teise. Mina ei ole seda teinud, nii et on siin uus info võib-olla ka mõnele inimesele. Ja tõesti olen Eestis spordikaplanaadi eestvedaja. Olen seda mõnda aega teinud ja umbes aasta tagasi oli see tunne, mõtlesin, et nüüd aitab. Et kui nüüd siis mingit selgust või konkreetset tõuget ei tule, siis aitab, panen pillid kotti. Võib-olla siin koguduses ei tohi seda, aga on siin kaugem. Ma ei mängi ühtegi pilli, aga lihtsalt, et siis aitab nagu see sellest kaplanaadi eest vedamisest või üksi vedamisest. Aga Jumal vastab alati siis, kui tundub, et nüüd on nagu need villad väljas ja nüüd on vaja ikkagi liikuda edasi. Ja tuli selline siis toetus, julgustus, see oli hädavajalik sellel hetkel ja see andis nagu selle kinnituse, et tasub jätkata. Sel aastal on olnud läbimurdeline aasta spordikaplanaadis. On siis olnud eesõigus siis teha jalgpalliklubis Volta spordikaplani pilootprojekti 3 kuud, käia seal vabatahtlikuna kohal kord nädalas, siis treeningutel kohal, toetada treenereid, toetada lapsevanemaid, käia võistlustel kohal, siis Jumal annab kuidagi inspiratsiooni, ma lähen treeningutele ja tekib mingi töölehe mõte. Ja mõned need sellised töölehed on seal taga siis laua peal, neid saab veel hiljem võtta, kui on sporditeema hingelähedane. Ja siis aasta teises pooles ilmus välja veel teine kaplan, kes on teinud spordikaplani tööd siis ka, ja et seda kinnitust on olnud väga julgustav näha ja kogeda. Täna siis räägin, veidi selliselt laiemalt, mida on spordist õppida, nagu üldjoontes 3 teemast. Ja siis seal taga äkki on veel mõned lehed, näevad sellised välja, ilma minu märkmeteta. Aga siis 3 teemat on siis sportlase või ka igaühe tegelikult sisekõne, kuidas seda sisekõnet saab kasutada enda jaoks nagu sellise tehnikana. Siis räägin unest ja puhkusest ja toimetulekust tagasilangustega. Siin ruumis teil muidugi tagasilangused ei ole, aga mõnel inimesel, kellel on, siis et igaks juhuks saate selle info edasi anda neile. Ja selle tahtsin veel seda öelda ka enda taustast, et miks see spordikaplanaat on nii hingelähedane, et ma arvan, ma olen ainuke inimene Eestis, kellel on siis hariduslik taust, et ma olen õppinud sporditeadusi, spordipsühholoogiat, olen õppinud psühholoogiat, olen õppinud siis teoloogiat, et mul on nagu selline, tunnen niisugust nagu vaimulikku vastutust, et kui mina ei jaksa seda siin vedada, seda spordikaplanaati, siis see tükil ajal ei pruugi tulla. Ei tea, võib-olla olen liiga üleolev. Ja töötan ka psühholoogina, seda hiljem siin paneelis veel. Ilmselt see avaldub erineval moel ja töötan palju muusikutega, töötan ka sportlastega, et see on selline taust. Ja võib-olla juba olen liiga pikalt siin endast rääkinud ja mõtlesin, et alustan siis sellest sisekõnest kui tehnikast ja toon siia illustratsiooni piiblist. Enne siin mõõtsin, kui pikalt võib piibli kirja kohta lugeda, aga mõtlesin, me oleme ikkagi pühakojas ja kirikus ja tegelikult võib siin piiblit lugeda. Ja tulen siis sisekõne näitena, näiteks igaks juhuks siis definitsioon, sisekõne on see dialoog, mis igal ühel on enda peas enda kohta. Siin võib siis, ütleme selle avalikult välja, igaüks tegelikult räägib iseendast või iseendale midagi. Ja see on mingitest asjadest mõjutatud ja piiblis on selle kohta illustratsioon. Ma ütlen meelega, et see on illustratsioon. Piibel ei ole õpetus inimeste vahelistest suhetest, see ei ole õpik, kuidas sisekõnet harjutada, aga see on illustratsioon selles osas, et kuidas see sisekõne võib olla mõjutatud ja kuidas see siis määrab seda tulemust.
Ja see lugu on neile tuttav, kes on varem siis piiblit uurinud, kuulnud, võib-olla mingites kontekstides Taaveti ja Koljati lugu. Ja kirjakoht on 1. Saamuel 17 ja loen alates 26. salmist kuni siis 46. Vabandust, loen 28. Aga Eliab, Taaveti vanem vend, kuulis, kui ta meestega rääkis, siis Taavet. Ja Eliabi viha süttis põlema Taaveti vastu ja ütles, mis pärast sina siia tulid? Ja kelle hoolda sa jätsid selle väikese karja sinna kõrbe? Ma tunnen küll su ülbust ja su südame kurjust. Sa tulid muidugi selleks, et näha taplust. Aga Taavet vastas, mida ma siis nüüd olen teinud? Eks see olnud ju ainult kõnelus. Siis ta pöördus tema juurest ühe teise poole ja küsis seda sama. Ja rahvas vastas temale, nagu varem oli olnud kõnet. Aga kui neid sõnu kuuldi, mis Taavet rääkis, jutustati neist Saulile ja Saul laskis tema tuua. Ja Taavet ütles Saulile, ärgu lasku keegi tema pärast oma julgust langeda. Su sulane läheb ja võitleb selle vilistiga. Aga Saul ütles Taavetile, ei suuda sina minna selle vilisti vastu, et temaga võidelda, sest sa oled noor. Tema on aga noorest põlvest peale sõjamees. Siis ütles Taavet Saulile, su sulane oli oma isa lammaste ja kitsede karjane. Kui tuli lõvi või karu ja viis lamba karjast ära, siis ma läksin temale järele ja lõin ta maha ning päästsin saagi tema suust. Ja kui ta tõusis mu vastu, siis ma haarasin tal habemest kinni, lõin ta maha ja tapsin ta. Su sulane on nii hästi lõvi kui karu maha löönud ja see vilist, see ümberlõikamatu, saab olema nagu üks neist, sest ta on teotanud elava Jumala väehulki. Ja Taavet ütles, küllap issand, kes mind on päästnud lõvi ja karuküüsist, päästab mind ka selle vilisti käest. Siis ütles Saul Taavetile, mine ja issand olgu sinuga. Ja Saul pani oma riided Taavetile selga, andis temale vaskkübara pähe ja pani temale raudrüü selga. Ja Taavet pani tema mõõga enesele riiete peale vööle ja katsus kõndida. Ta ei olnud ju nendega harjunud. Aga Taavet ütles Saulile, ei mina saa nendega käia, sest ma pole harjunud. Ja Taavet võttis need oma seljast ära. Siis ta võttis oma kepi kätte ja valis enesele ojast 5 siledat kivi ning pani need karjasapauna, mis oli tal lingukivi kotiks. Tal oli ling käes ja ta astus vilistile vastu. Ja vilist tuli ning ligines üha Taavetile ja mees, kes kandis ta kilpi tema ees. Vilist vaatas ja nägi Taavetit, aga ei pannud teda millekski, sest too oli noor, punapalgeline ja kauni välimusega. Ja vilist ütles Taavetile, kas ma olen koer, et sa tuled mu juurde kepiga? Ja vilist sajatas Taavetit oma jumalate nimel. Siis ütles vilist Taavetile, tule mu juurde ja ma annan su liha lindudele taeva all ja loomadele väljal. Aga Taavet ütles vilistile, sina tuled mu juurde mõõga, piigi ja odaga, aga mina tulen su juurde vägede issanda, Iisraeli väehulkade Jumala nimel, keda sa oled teotanud. Täna annab issand sind minu kätte, et ma su maha lööksin ja su pea raiuksin. Ja ma annan vilistite sõjaväelaibatena lindudele taeva all ja metsloomadele maa peal. Ja kogu maailm saab teada, et Iisraelil on Jumal. Kirjakoha lõpp siinkohal. Ja me teame, kuidas see lugu, enamik teavad, kuidas lugu lõppes, siis, aga et siin on selle sisekõne näide, on siin see lause. Taavet ütles vilistile, sina tuled mu juurde mõõga, piigi, odaga, mina tulen su juurde vägede issanda, Iisraeli väehulkade Jumali nimel, keda sa oled teotanud. Sisekõne on enamasti sellise tehnikana kasutades on mina vormis. See on selline kinnitus, et ma võin sellesse olukorda minna. Kui inimene on kristlane, ta saab sinna integreerida juurde selle nagu Jumala seotuse sinna ka. Mul on sisekõne, ma ei ütle, mis see on, salvestatakse ka, aga et mul on see sisekõne, mis siis igas nagu teadlik sisekõne lause, mis igal hommikul nagu lähtestab või häälestab mu päeva. Ma olen selle ise enne teinud tööd, mõelnud, mis need asjad on, mida ma tahan endale kinnitada
ja see on, miks see aju tunneb ära, et selline korduvus, see kinnitus, et jah, ma teen seda praegu sellisel moel või et selleks päevaks olen niimoodi valmis, et siis aju tunneb ära, et jah, see on tuttav olukord ja tal tekib turvatunne. Ja see on see, kuidas seda sisekõnet tehnikana kasutada. Sisekõne võib olla selline motiveeriv, et näiteks siis maratonil sportlane ütleb 35. kilomeetril, no ma ei tea, kas ta enam jaksab palju öelda, aga see mõte, selle sisekõne mõttes on, et ma saan hakkama, jaksan veel, sisekõne on mina vormis, et siis see töötab paremini, öeldakse. Ja sisekõne võib olla ka instrueeriv teatud konkreetsele siis nagu tehnikale suunatud, et tennisist enne servi ütleb servi kergelt ja vabalt või servin kergelt ja vabalt, et see võib olla konkreetse tehnikaga. Ma arvan, muusikavaldkonnas on ka inimesed, kes on muusikavaldkonnaga seotud, tunnevad ära, et seal on see sisekõne, mida saab siis ka tehnikale olla suunatud. Miks selline kirjakoht? Nii pikalt loen siin ette ja siis nüüd peaaegu nagu ei viitagi. Sisekõne on alati millestki mõjutatud. Uuringud ütlevad, et sisekõnet on siis spordis mõjutab kõige rohkem tema nooreja treener. Ma arvan, et see muusikavaldkonnas võib olla samamoodi, et on siis tema esimesed õpetajad, et mitte öelda võib-olla klaveriõpetaja, võib-olla, ühesõnaga on õpetajad noores eas, kes mõjutavad, kuidas sisekõne kujuneb. Taavetil on ka see, Taavetil on see vanem vend, kes ütleb, ma tean sind küll, kust sa tuled. See ei ole võimalik, et sa saad nende asjadega hakkama. Ja see on see, mis seda sisekõnet seal nagu mõjutab. Siin seda sisekõnet mõjutab veel see, et välised olud tunduvad täiesti ebareaalsed. Need välised tunduvad ju, ma tean, tema on ju sünnist saati seal võidelnud, mina olen siin lihtsalt tulen siin nende kivikestega. Seda sõjavarustust ka ei pane selge, sest see ei ole mul siis harjumus, mis on väga ka oluline võistluseks või esinemiseks ettevalmistumisel. Et siis harjutad, teed trenni väga hästi, aga siis võistlusel lähed ja teed nii, nagu on harjutatud. Et mitte väga palju uusi asju sinna võistlusesse või pingeolukorda kaasa võtta. Et siis märgata, see esimene üleskutse siin on märgata, kuidas ma iseendaga räägin, kes või mis on seda mõjutanud, et ma niimoodi räägin ja kas see tõesti toetab, et kas mul on võimalik siis enda sisekõnet kuidagi niimoodi treenida, et see tegelikult toetab mind, et see pigem on positiivne. Enamik või uuringud ütlevad, et enamik inimesi ikkagi siis neid toetab see selline positiivne sisekõne. On siin videosid tennisistidest, kes on ka riidlevad endaga ja siis ka on ikkagi väga tunnustatud tennisistid. Et mina siin ei hakka selles osas vaidlema, aga enamasti inimestele töötab see positiivne sisekõne. Ehk et kasutada seda sellise nagu tehnikana, võtta endale veidi aega mõelda, mis need asjad on, mida ma tahan ise endale öelda ja siis seda nii-öelda harjutada peaaegu nagu selles samas sõnastuses ikka ja jälle korrata. See võib olla vahel siis panna see endale kuidagi niiviisi silme ette. Vahel ühe tuttava ka viiulimängijaga rääkisin, tema ütles, et tema selline sisekõne, mis on tegelikult ka kirjakoht, et see on tal siis viiulikastis, et enne igat harjutust ta teeb viiulikasti lahti, siis seal on see lause nähtav. Mõned noored panevad mobiili rakendusse taustaks, et on mobiil lahti ja siis vaatad, siin on see lause. Et jällegi, me kõik räägime iseendaga oma peas, aga spordipsühholoogia ütleb, et seda sisekõnet saab nii-öelda teadlikult enda kasuks, enda toetuseks ära kasutada. Ja piibel ei räägi ka sellele vastu, et võib siis seda sellisel moel kasutada. Liigun edasi järgmise teema juurde, mis on siis uni ja puhkus ja alguseks siin ka siis loen kirjakoha psalmist 4 ja siin siis salm 9 on rahus, ma heidan maha ning uinun, sest sina üksi, Issand, asetad mind julgesti elama.
Ja palun väga, siin on ka sisekõne näide, on mina vormis ja annab sellise emotsionaalse toetuse, et kuidas mis võib siis une puhul aidata. Ja siin juba enne siin sissejuhatus juba oli, et tempo on väga kõrge ja tahan siin ekstra rõhutada, et nii une olulisust kui ka puhkuse olulisust, et võtta see aeg ikkagi pigem maha, pigem proovida aeglaselt asju teha, alati ei pea olema kiire või kui see küsimus on, miks on küsimus või märkamine on, et on kiire, võib küsida enda käest, miks on kiire või et mis on siis, kui teinekord on see märkamine, et täna oli hea, parem pigem rahulikum päev, siis mõelda, mis tegi selle võimalikuks, et oli rahulikum. Ma tean, Tiidrek on videos ja ma ei ole tema seda videot kuulanud, aga siis tema ka nagu räägib seda, vabandust, ma võtma nüüd lonksu vett ja rikun siin ära selle. Ma ei ole ühesõnaga Tiidreku videot kuulnud, aga tema oma loos räägib seda, et kuidas on oluline siis rahulikult võtta. Et ühelt poolt ta peab seda oma maratonidel meeles, et algus peab olema rahulik, et see on selline tark jooksmine, aga siis minu meelest on veel ägedam, kuidas ta jagab seda, et kui ta vahetas treenerit, siis see uus treener andis tema meelest liiga lihtsaid treeningkavasid, mis on nagu päris see näitab nagu sellist sportlase julgust, mõnes mõttes ka juba seda kogemust, aga et hoida seda meeles, et tegelikult on see areng toimub aeglaselt ja kui endale tundub, et ma ei tea, et peaks ikkagi rohkem suutma ja ma võib-olla ei ole ikkagi piisavalt pingutanud või just, et kas ma ikkagi jõuan nende tulemusteni, mida ma tahan, siis mõnes mõttes seda usaldada. Ja ma ütlen, siin ma ei ole siin nagu tehnilist nõu, vaid pigem nagu mõelda selle peale, et vahel just see aeglane areng on kiirem ja usaldada ja anda seda julgust iseendale ja mõnes mõttes ka lihtsalt usaldada seda teekonda. Tahan kindlasti rääkida siis unest kui füüsilise tervise taastajast. Ja unest on ka piiblis väga mitmeid huvitavaid lugusid ja väljakutseid. Seal on lugusid kuningatest, kes ei ole saanud öösel magada ja siis saadetakse nende juurde siis meelejahutajad, lahutajad, ühesõnaga. Aga seal on see viide, et ei ole saanud magada. Et selles mõttes on see üsna loomulik ja üldinimlik mure, et vahel ei tule und. Või nagu siis vahel üks internetinali kunagi siis kommenteeris, et õhtul ei tule und, palun siin on sulle ei proovi teada magama, palun siin on sinu viimase 10 aasta traumaatilised kogemused. Ja siis need on need mõtted, mis seal saavad takistuseks, et uni korralikult tuleks. Et vahel on normaalne, et und ei ole, vahel on normaalne, et stressirohketes olukordades, et uni on selline hüplikum ja ei ole nii sugav ja ei taasta korralikult, aga üldjoontes ikkagi on hästi mõistlik panustada sellele, et uni oleks hea ja eelkõige tasub minna regulaarselt samal ajal magama. Iga päev siis, nädalavahetusel 1+2 tundi nagu sellise kõikumisega, aga üldjoontes, et see päevarutiin oleks selline selge ja minna samal ajal magama. Ja spordi mõttes ka, et uni on ikka tegelikult uni värskendab, taastab, aitab siis õppida, omandada uusi oskusi ja teisalt siis, kui inimene on magamata, siis ta teeb halbu otsuseid. Seda olete ilmselt ise ka märganud, et esiteks on see, et inimene ei oska võib-olla hinnata, ta ei kuule oma keha nii hästi, ta ei saa aru täpselt, mis see mõistlik koormus on erinevate asjaolude osas, aga teiselt poolt ka see unise peaga inimesel see süütenöör on palju lühem
inimene ei vaidle siis hästi, ei lahenda hästi tülisid, ei kuula hästi teisi inimesi, sest et uni on jäänud lühikeseks. Et selles mõttes, kui on soov siis mingid olukordi lahendada, siis pigem ikkagi proovida teha seda puhanud peaga niivõrd-kuivõrd. Ja une juures tahan rääkida ka sellisest, või une ja puhkuse juures tahan rääkida sellisest teemast nagu shalom, mis on väga pikalt ei peatu sellele, aga te kindlasti ka olete selle mõistega kursis ja tahan seda ikkagi tuua välja, et see et ongi, meil on erinevad tähendusruumid, et see shalom võib tähendada erinevaid asju, siis see üldiselt me siis tõlgendame seda nii-öelda sellise rahu olukorrana ja hiljuti olen rohkem sellest shalomi mõistega kokku puutunud või kuidagi on see minu juurde sattunud ja siis mitmed piibli tõlgendajad ütlevad, et see shalom on tegelikult ei ole ainult see, et rahu ei ole, et rahu on või et ei ole niisugune nagu sõjaolukorra rahu või inimese enda sisemine rahu, vaid et see on selline üleüldine rahuolukord, mille poole pingutada. Et mis võib olla selline siis taotlus või kaugem eesmärk. Et shalom on siis selline olukord või seisund, kus ma kogen rahu Jumalaga, kogen rahu iseendaga, kogen rahu teistega ja kogen rahu kogu looduga. Et mis on siis siin maa peal olemas. Ja ma arvan, et see on just ka hea siin sellises tervikliku elu kontekstis saades aru, et võimalik, et mingid nurgad ei ole päris nii shalomi kujulised veel, et siis saab neid nagu adresseerida, saab kindlasti nende pärast palvetada, saab kindlasti tegeleda nende teemadega, aga et saades aru, et see shalom on selline üleüldine rahuseisund erinevates valdkondades. Ja kolmandaks teemaks soovin siis rääkida täna tagasilöökidest või tagasilangustest või sellistest keerulistest kohtadest ja alustan siin looga sellisest surfarist, kelle nimi on Bethany Hamilton. Temast on tehtud ka film. Ma ei tea, kas on keegi kursis tema looga. Igal juhul siis tema oli 14-aastane, elab siiamaani Hawaiil, läks siis surfama ja siis hai ründas teda ja haaras või võttis või ma ei tea, mis see õige sõna on, võttis ära tema ühe käe. Ja siis, mis te arvate, kui kaua läks tal selleks taastumiseks, et ta sai uuesti surfilauale tagasi? Mis nagu, kui te enda peale ka võib enda kontekstis mõtlete, et mis see siis võiks olla, et kui on seda laadi ikkagi väga nagu karm õnnetus, et kui kaua võtab aega veel inimesele, et taastuda, minna sellesse samasse olukorda tagasi. Hingeliselt mul on väga raske siin hinnata, see on hea küsimus, aga et mis nagu puhtalt füüsiliselt ikkagi, et millal ta sinna lauale läks tagasi? Aasta? Siis kui haavad paranesid, mis kaua see läheb? Nagu käsi paranes, 3 kuud ütles, on see, et 3 kuu pärast oli tagasi seal laua peal ja selles, kui dokumentaalfilmi vaadata, siis seal ka nagu ta tegelikult haiglas ei, ma ei tea, seal dokumentaalfilmis ei näidatud, et ta oli üldini kurb ja väga nagu selline melanhoolne, vaid pigem ikkagi näidati seda, kuidas ta juba haiglas tegeles sellega, et ta kutsus seal neid erinevaid veel eksperte ja küsis nõu ja küsis, mis aitas toime tulla ja et keeruline on see just see tasakaalu uuesti nagu leidmine, et kuidas ma siis seda oskust seal uuesti õpin. Et ta ei, et see kutsumus oli ilmselt väga suur, et uuesti ikkagi proovida sinna tagasi minna. Et on täna täiskasvanud naine, kui me eksi 3 lapse ema ja on sellest oma loost teinud ka ikkagi sellise usulise loo. Tema perekonnas on kristlikul usul väga oluline koht, kui tema siis
filmiprodutsendid tahtsid teha filmi, siis neil olid väga suured vaidlused. Et filmiprodutsendid ütlesid, et me ei saa teha nii kristlikku filmi, inimesed ei tule vaatama seda. Ja Hamiltonide pere ütles, et me ei saa muud moodi. Usul on nii oluline roll, see on nii oluline koht kogu selles taastumises, kogu tervenemisel. Ei ole võimalik, me peame filmis kajastama kindlasti seda usulist poolt ka. Ja ma arvan, see on siuke väga inspireeriv ja julgustav lugu. Mitte, et ma ei ütleks, et kui inimestel on juhtunud siin keerulisi olukordi, et siis 3 kuud on see aeg, millal tuleb minna samasse olukorda tagasi, aga lihtsalt seda lugu hoida nagu sellise julgustusena enda jaoks, et kui on see kutsumus, kui Jumal on pannud selle kutsumuse ja selle soovi, selle anni, et ma pean selle teemaga tegelema, siis kindlasti järgida ja usaldada Jumalat selles olukorras ka. Ja siin olen sellesse teekonna lehele toonud välja 6 viisi, kuidas siis kannatustes kujundada positiivset suhtumist. Jällegi ütlen, et ma ei räägi siin sellisest toksilisest positiivsusest, mis ma tea Ameerikas on, et peab kogu aeg naeratama kõikide asjade peale ja igas asjas peab leidma head. Ei ole alati võimalik ilmselt. On kindlasti mingeid asju, mis teevad haiget ja mis sellel hetkel võib tunduda, et ma sellest ei taastu. Aga siin siis üks uuring on välja toonud sellist 6 viisi, kuidas kannatustesse positiivselt suhtuda. Ja esimene on siis selline, et leida negatiivses kogemuses õppetund või mingi positiivne tähendus. Et saades aru, et just need on need, et kuigi see halb asi on juhtunud, siis ma leian sealt sellise positiivse mõtte. Siis ma vaatan korra, siin on veel see soovitus on see, et astuda trotslikult vastu, siin on üks punkt jäänud vahele, astuda trotslikult, et ma olen sellise nagu jonniga lähen natuke või et isegi kui on sellised tagasilöögid ja ma arvan selles Taaveti loos samamoodi, seal olid need tagasilöögid ju. Saul ütles, kus sa lähed ja mis sa nüüd võtad need kaitsvad asjad ka nagu ära ja teisel on nii palju kogemusi ja kõik need sellised olud räägivad tema vastu. Aga siis see trotslikult sellest hoolimata leian selle positiivse suuna. Siis leian õppetunni, sellest ma juba rääkisin, vaata üle elu eesmärgid. Mõelda selle peale, et kas ma tahan, kas need suunad, mis on senimaani, mulle tundub, et on olnud, et kas äkki tahan neid kuidagi ümber kujundada, muuta, kohendada ja võib-olla mingites kohtades ongi elu näitab väga selgelt, et sellisel moel seda unistust ei ole enam võimalik niimoodi saada. See on ka okei ja vahel tuleb seda sellisel moel ka tunnistada, aga et just, et on võimalus siis nagu neid elu eesmärke ümber kohendada. Siis on järgmine soovitus väga tore, ela täiega, hoolimata sellest kannatusest. Kui inimestel on ka elus nagu tagasilööke, et siis see 1 viis, kuidas inimesed tulevad sellega toime, on see, et ma ikkagi naudin, ärkan hommikul üles, vaatan, näe, päike paistab ja kohv maitseb ja leida neid väikseid märkamisi, mis ikkagi annavad selle võimaluse elada ja nautida. Siis on muuda oma kogemus kangelaslikuks eeskujuks. No see kangelaslik kõlab muidugi ka väga selliselt uhkelt ja laia joonega, aga et proovida just seda mõelda, et sellist nagu kaugemat vaadet ja vahel ka siis oma psühholoogitöös ma tegelikult julgustan või leian selle pikema perspektiivi, et kui hetkel on ka raske või on mõni aeg tagasi on raske olnud, siis tegelikult on see väärtuslik kogemus võib-olla kellelegi teisele. Et võib-olla, ma ei tea, kirjutada üles need kogemused ja pidada meeles, et ma ei tea, teised on veel, kes on võib-olla sama valdkonna inimesed, aga see on ka kuidagi vaimse tervise muredega ja on ikka võimalik toime tulla, et see innustab teisi ja nendest raskustest rääkimine tegelikult võib vahel rohkem toetada. Ja viimaseks, kuidas siis selle raskusega või kannatusega toime tulla, on see muuta see siis selliseks usuliseks kogemuseks, saades aru, et ja ma arvan, et seda on palju rohkem ja selleks ei pea olema kristlane,
aga inimestel on vaimulikke usulisi kogemusi ka enda sellistes keerulistes kohtades. Inimesed tajuvad, et kas on mingi selline üleloomulik kõnetus või on mingid sellised kohad, kus nad saavad aru, et mina olen selles olukorras palju väiksem ja midagi laiemat ja suuremat toimub siin. Ja mina olen see üks osa või selline mutter selles loos. Ja vot sellised mõtted siia, mida ma tahtsin rääkida seoses tagasilöökide või tagasilangustega. Ja tahan siia lõpetuseks siis pakkuda välja sellise tehnika võtte, mis on siis tuntud teraapia vormist lahenduskeskne lühiteraapia. Ja seal kasutatakse sellist võtet nagu imeküsimus. Ja see on, ma arvan, selline hea viis, mõte, lähenemine mõelda, et kui juhtuks ime, mis on siis need asjad, mis võiks olla. Et me väga-väga sageli mõtleme inimestena seda, et ma püüan leida sellele probleemile mingi põhjuse ja kui ma selle põhjuse kõrvaldan, siis mul lähevad asjad heaks. Ja vahel, ka psühholoogina ütlen, vahel on need probleeme nii palju, sa ei jõua sinna ma ei tea, põhimõtteliselt peab mingi, ema rasedusaegse väljakutseni sinna jõudma teilt, et ei jõua kõiki asju lahendada, alati ei saa isegi teada, mis on juhtunud. Ja siis vahel võib olla see lahendus või see koht hoopis selline imeküsimus, et kui asjad oleks hästi, mis siis on? Ärkad hommikul üles, mõtled, asjad on hästi, mis siis selles olukorras on. Ja olen siin välja pakkunud, seal taga laua peal on siis 4 imeküsimust piibli põhjal. Ja lihtsalt loen need ette ja ei pea vastama, kohe tekib küsimuste aeg ka, aga lihtsalt kujutle, mõtle, mis on need asjad, mis võiksid juhtuda. Kujutle, et oled Samaaria naine, kes kohtab Jeesust kaevu juures. Millega Jeesus võiks sinu kannu täita? Kujutle, et Mooses võiks täna sinu olukorras lüüa kaljut. Mis sellest sinu jaoks ilmneb? Millised ideed, plaanid, mõtted, unistused? Kui Jeesus küsib sinult, mida sa tahad, et ma sulle teeksin? Kuidas sa märkad, et muutused on toimumas? Mõtle anumatele Kaana pulmas. Mida sooviksid sina enda eluolukorda valada vee asemel? Sellised 4 küsimust, võite neid võtta tagant kaasa, seal taga on veel materjal siis sisekõne kujundamise kohta ka inspireeritud laskesuusatamise võistlustest pealkirjaga 5-5. Ja siis on seal üks väike selline järjehoidja, et kuidas kas esinemiseks või võistluseks ennast ette valmistada. Ma siin selle kohal siis sellise kõneosa lõpetaksin ja annan võimaluse siis küsida, kui inimestel on mingeid täpsustusi, on soovi vastu vaielda või mingid mõtteid selles osas, et aga kui mul on nii, mis siis peab tegema? Ma usun, et need küsimused aitavad ka teisi.